Insight ba edisaun ohin sei hamutuk ho ha'u, Abrilia Fernandes. Daudaun ne'e, ha'u iha ona Blue Ocean, lokaliza iha Areia Branca. Atu hasoru joven foin-sa'e ida ne'ebé potensiál iha área aviasaun. So smart people, mai ita bá hasoru pilotu timoroan, António Caldas, hodi dada lia hamutuk ho nia. Smart people ho naran kompletu António Caldas dos Santos. Moris iha Dili no prefere ho naran bolu Anan. Dezde ki'ik gosta kedas mundu pilotu, entaun iha meiboot tebes hakarak sai pilotu timoroan. Liuhusi paixaun ba pilotu, lori ona António foti estudu jestaun aeronáutiku iha Universidade Lusófona Lisboa, Portugal, iha fulan Setembru tinan 2018. Depois tinan rua ou segundu anu akadémiku, deside hodi pauza husi kursus ida jestaun aeronáutiku, hodi foka liu ba área pilotu de aviasaun komersiál nian. Iha tinan 2021, komesa hahú estudu iha eskola ho naran International Flight Academy, iha Viseu, hodi foti estudu ne'e ho espesialidade Airline Transport Pilot License. Remata iha fulan Dezembru tinan 2024. Kursus ne'e ho grau aas liu iha mundu aviasaun, tanba depois de termina kursus, nia lisensa autoriza bele servisu diretamente ba aviasaun komersiál. Halo, maun. Olá. Bom dia ka lae? Di'ak, di'ak ka lae, biin? Di'ak. Obrigadu tanba iha disponibilidade hakarak prenxe programa Insight hodi sharing kona-ba maun nia estudu. Obrigadu mós ba konvite. I benvindu mai programa Insight. Obrigadu. Hi, smart people. Ha'u-nia naran kompletu António Caldas dos Santos. Biasa bolu Anan, ha'u-nia tinan 28 anos de idade. I ha'u foti kursu aviasaun komersiál, ho grau ATPL integradu. Ok, maun, razaun saida maka maun hakarak hili estudu iha jestaun aeronáutika no pilotu ba aviasaun komersiál nian? Ok, di'ak. Dezde ki'ik hela, ha'u gosta atu sai pilotu. I ha'u SMP kelas 1, komesa halo viajen sai ba rai-liur. I ha'u kuriozu oinsá mak aviaun sema nusá. Entaun deside katak, ok, boot mai ha'u hakarak sai pilotu. Entaun primeiru kursu de pilotu ne'e, kursu ne'ebé ke nia risku ne'e boot, além de nia pezu ne'ebé ke teoria barak tebetebes, maibé nia kustu de finansiál mós maka'as. Entaun primeiru ne'e ha'u uluk jestaun aeronáutika. Hodi estudu jerál kona-ba aviasaun ne'e oinsá. To'o segundu anu mak ha'u hili fali kursu espesífiku hala'o ba aviasaun komersiál nian. Dehan bolu ATPL. Be Airlines Transport Pilot License Integradu. Nusá mak integradu? Iha ATPL ne'e nia treinamentu oin-oin. Nia fó ita treinu ba be PPL, Private Pilot License, CPL, ho ema bolu tan ida be MCC, Multi Crew Cooperation. Ne'e kuandu ita servisu iha aviasaun, iha ema ida mai ho kultura la hanesan, ita bele servisu nia tanba ita iha tiha ona sertifikadu ba nia. No mós ami iha treinamentu ema bolu UPRT, Upper Recovery Training. Ne'e mak saida? Kuandu aviaun monu ou halo virgulha, virgulha, ami bele rekupera aviaun. Ne'e mak grau de ATPL ne'e, grau paling boot liu mundu aviasaun komersiál. Hanesan peritu, maun bele esplika definisaun iha área pilotu ne'e foka ba saida de'it? Di'ak, pilotu ne'e, iha pilotu barak. Pilotu ida ba aviasaun komersiál nian, ida ema bolu pilotu ba be aviasaun be, ema bolu charter. Charter ne'e mak hanesan be, ó atu hanesan DHL sira-ne'e be, pilotu sira-ne'e manda sasán ba mai. I pilotu mós ba aviasaun ne'ebé ke ema bolu ba be ezekutivu. Ou ema ne'ebé ke riku, sá be aviaun sira be private jet sira-ne'e. Ne'e pilotu balu mós, no pilotu mós ba, balu pilotu be helikópteru nian. I pilotu ba aviasaun funu nian mós iha hotu. I área barbarak tebes. Atu sai pilotu, ida presiza kritéria saida de'it? Será que tenke tuir edukasaun formál ou rekizitu sira seluk? Ok. Iha pilotu, iha private pilot license ne'e ba aviaun ki'ik, hanesan single engine ida ne'ebé ke ita haree ventoinhas ida ne'e. Ne'e 18 anos ita bele tama. Maibé tenke iha ita-nia be, sira ema bolu diploma SMA ne'e tenke iha. Agora ba fali aviasaun komersiál ne'e tenke iha to'o 21 anos, i depois tenke diploma, i labele ema bolu sira color blind ne'e, buta warna. Buta warna labele, i moras HIV mós labele iha, i lepra mós labele iha. Ida-ne'e ba rekizitus ba pilotu komersiál ne'e, ya, ha'u foti kursu Europa ne'e hanesan. Smart people, interesante tebes ho esperiénsia ne'ebé maka maun fahe mai ita, iha kona-ba definisaun sira ne'ebé maka iha área pilotu nian. Smart people, ita sei dada lia nafatin hamutuk ho maun António Caldas, maibé ita asiste lai publisidade balun tuirmai. Smart people, fila fali mai hamutuk ho ami iha programa Insight. Sharing is fun. Oke, maun, bazeia ba biografia iha, maun iha esperiénsia barak loos, loos ka lae? Iha kona-ba kursu sira. Entaun, maun bele partilla mai ha'u no smart people sira, diferensa entre kursu jestaun aeronáutika no kursu pilotu da liña integradu ne'e oinsá? Ya, kursu jestaun aeronáutika ne'e, ita ko'alia halai liu be oinsá mak atu jere aviasaun, ho aeroportu, ho oinsá mak be atu kria aviasaun, aviaun ne'ebé ke ho be, hanesan agora kan uza hela fósil, entaun estraga ambiente. Sira hanoin ne'e dehan aban-bainrua aviaun ne'e bele transforma fali ba be uza be enerjia renovavel, hanesan be ita bele uza be hidrojéniu ou buat sira-ne'e. Agora kona-ba pilotu komersiál nian, ita halai liu ko'alia kona-ba be, oinsá atu lori aviaun, aviaun ne'e tipu oinsá, no barak liu halai liu ba ita-nia be, ema bolu dehan be tanggung jawab. Oinsá mak ita lori aviaun, la'ós de'it atu lori aviaun, maibé pasajeiru hira ne'e, hira iha kotuk ne'e, ita atu garantia nia vida to'o iha fatin destinu ne'e oinsá. Ne'e mak hodi be aviaun, aviasaun ida komersiál ne'e, nia pezu ne'e todan liu fali jestaun aeronáutika ne'e. Diferensa entre jestaun aeronáutika ho kursu be aviasaun komersiál, jestaun aeronáutika ne'e ita halai liu ba be oinsá atu jere be aeroportu, ou kuantidade, ho be númeru aviasaun hira mak atu tama mai ita-nia rai. Maibé aviasaun komersiál, nia halai liu oinsá mak ita atu lori aviaun. I diferensa mais klara mak ida-ne'e. Hanesan joven foin-sa'e ida, bainhira halo jornada estudu iha rai-liur, karik maun hasoru dezafiu ruma, ho maneira oinsá mak maun halo para hodi bele ultrapasa to'o susesu agora? Sin. Dezafiu iha ne'ebá, ha'u hasoru primeiru, ha'u to'o iha ne'ebá ema nia kultura, la hanesan ita, iha ne'ebá rai malirin, ita rai manas, i depois, iha ne'e toman komu ha'u uluk ne'e la'ós estudante ne'ebé ke be di'ak hanesan biin karik, ha'u sempre be tuur kolega sira estrada, entaun, ha'u sai husi ne'e, ha'u toman to'o ambiente ne'ebé ke tuur estrada, rame-rame, ha'u to'o iha ne'ebá mesak be individuál. Entaun, ida-ne'e ha'u stress, entaun buka ha'u-nia meius ida be atu halakon ha'u-nia stress mak saida. Bá igreja, mezmu ke ha'u la'ós be ema ne'ebé ke loos liu, bá Fátima, i halo ligasaun oinsá mak atu ajusta an ba ema nia moris iha ne'ebá. I tuir tempu, ha'u sente dehan buat sira-ne'e iha be rezultadu duni, i após be tinan ida ha'u sente toman tiha ona iha ne'ebá. Hanesan lisensiadu iha kursu pilotu ba liña integradu nian, oinsá ho maun haree jestaun aviasaun komersiál Timor-Leste iha era agora? Agora daudaun ha'u haree ita-nia aviasaun iha Timor ne'e la'o komesa di'ak ona. Mezmu ke presiza buat barak ne'ebé ke ita tenke hadi'a, liuliu sai ita-nia aeroportu ne'e, ita-nia hanesan portál boot ida, odamatan boot ida, para ema turista sira tama mai haree. Agora ita ko'alia kona-ba be aviasaun ne'ebé atu hetan be halai liu ba parte ekonómiku ne'e. Hanesan nasaun boot sira iha Amérika ou Inglaterra. Entaun sira uza aviasaun ne'e sira hetan lukru maka'as husi ne'ebá. Agora ita-nia Timor ne'e iha klaran, ita konekta Oseanu Índiku, Pasífiku. Se kuandu be odamatan ne'e mak ita halo di'ak, ita bele sai hanesan ponte ida para liga be oseanu rua ne'e, halo pasajeiru sira mai, maibé ida-ne'e presiza be seriedade husi be ita-nia be governante boot sira. Ikus liu maun bele hato'o hela mensajen ba smart people sira ne'ebé maka iha hanoin hakarak kontinua sira-nia estudu iha área aviasaun. Di'ak. Ba smart people sira ne'ebé ke hanoin ou hakarak atu sai be pilotu iha futuru mai. Pilotu ne'e di'ak, di'ak tebes. Maibé presiza ita-nia be dedikasaun, ita-nia dixiplina iha área ida-ne'e. Tanba área ne'e kapás bainhira ita lori aviaun, maibé la'ós lori de'it aviaun, ita lori ema nia vida husi fatin ida ba fatin ida. Ne'ebé ita presiza ita-nia konsiénsia. Ou ita moris tama ona aviaun laran ne'e, ita-nia moris loroloron aviaun de'it, kuandu ita ko'alia aviaun, ita partilla informasaun loron ida mak ita haluha ka ita sente dehan buat ne'e di'ak hela. Ou di'ak hela. Ne'e, ita dehan di'ak, di'ak hela, buat la di'ak ne'e atu mosu ona. Ne'e aviasaun ne'e hanesan ne'e. Ne'ebé husu ba Smart People sira ne'ebé mak atu sai pilotu karik, foti imi-nia be kursu ida-ne'e ho hanoin ne'ebé ke di'ak, ho teta di'ak tanba kursu ida-ne'e kapás tebetebes, maibé nia tanggung jawab mós maka'as ona. Smart People, tuirmai ita sei iha fast game, iha jogu hamutuk ho maun António Caldas. Maun bele hatán ho lalais, iha pergunta tolu. Se karik maun la sai pilotu maka mehi seluk? Businessman. Tanbasá hakarak hili mehi seluk, hakarak sai businessman? Ne'e mehi ki'ik ne'e hakarak sai riku, businessman. Komu be, iha Timor ita hatene katak be, ita-nia be dezempregadu mós barak, entaun be bisnis ne'e bele kria kampu de traballu ba tan be ita-nia joven ou timoroan hotu. Liafuan tolu kona-ba susesu. Integridade, ajudante, ho fleksibilidade. Tanbasá? Integridade, tanbasá integridade? Ha'u hakarak sai ema ne'ebé ke, ezemplu, ha'u servisu ha'u-nia área ida, ha'u ho ha'u-nia kapasidade másimu ba área ne'e. Mezmu ke área seluk mai atu be bolu ha'u atu servisu ba área seluk, maibé ha'u hatene kapasidade laiha, ha'u sei la ba área ida-ne'e. Agora, ajudante ne'e, ha'u hakarak ajuda ema seluk ne'ebé ke hakarak hatene informasaun ne'ebé ke ha'u hatene, por ezemplu, área aviasaun nian, ha'u prontu atu ajuda, i ha'u prontu para atu lori buat di'ak ba ema seluk. Fleksibilidade nian, ya fleksibilidade ne'e, ha'u-nia susesu ba fleksibilidade ne'e mak ne'e. Wainhira ha'u atu turu ema iha, por ezemplu, iha kafé ou iha kantor, iha ema sira ne'ebé ke, ou kolega sira ne'ebé ke tuur estrada, ha'u trata ema hotu hanesan ne'e, ha'u la tuur iha fatin-fatin ne'ebé, i ha'u mak nafatin iha kedas ne'e. Ok, terseiru, kuotas motivasaun kona-ba área pilotu. Foti husi be Leonardo da Vinci nian, iha Tetun de'it, nia dehan wainhira ó teste ona semo dala ida iha kalohan, ó sempre la'o iha rai ne'e, ó-nia matan ne'e sei hateke sa'e nafatin kalohan, hodi haree dehan aviaun semo agora pasa liu husi leten. Obrigadu barak maun, tanba esperiénsia ne'ebé mak furak hakarak fahe ba Smart People sira.